You cause the damage to this country. You must go in for it. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Chris Daniel, my people. I shock say that they arrest am just now for Tanzania. My people, the thing shockalize me. Chris Daniel. Na wa for you o. They pay you, make you come perform for them. All of them want make you play lolo lolo buga. After una don go drink finish now, if una come go stage, una no go fit sing again. Una think say na everywhere una go do am, una just get away with it. Una go do am for Nigeria, they will leave una. Una go do am for other places, they will leave una. This one, they say, lele, he must go in for it. They say they must arrest am. How they go pay you? People pay to come the show. Una know wetin e take for the organizers to organize a show. People go come pay for tickets, pay for everything. You go come come, you no go come perform for them. Who does that, Chris Daniel? Who does that? Na im they arrest am, my people o. As I dey talk to una so, Chris Daniel dey Kirikiri for Tanzania o. Anybody wey know how e wan take go bring Chris Daniel come out, they better go do am now. Chris Daniel dey Kirikiri for Tanzania now. They arrest am. They say he must go in for it. How you go just play people like that? Play them with their hard-earned money. Then the next thing, you no come perform for them. No, they say they no go gree. As I dey talk to una so, Chris Daniel dey prison for Tanzania. So make una inform the parents o. Wetin me dey tell una so don go viral o, no be small thing. Make una help me share this video. They go give una money, make una take play. Una go just go there, chop their money. Una no go perform. Una no go do wetin una come do. Una, maybe na woman matter even come hold you for there now, we no know. Whether you don go drink o, we no know. As I dey talk to una so, Chris Daniel dey prison now o. Hey, anybody wey know how they wan take go release am, make dem call the Davido, call the rest people. Na so dem dey do am o. This one wey dem catch, and I go come take know say na so dem dey do am. They go say they wan go perform, they reach there, they no go perform again. They no go perform again, my people. They go come chop their money. Na so dem dey do am o. Hey. So now they don catch Chris Daniel. As I dey talk to una so, im dey Kirikiri now for Tanzania. They don arrest am. They say he cannot get away with this one. People, the rest of the fair dey do am, they will go. But this one, lie lie, they say they no go gree. So Chris Daniel now dey prison as I dey talk to una now. Make I put the video, make una see. I no wan make the video too long. Make una help me share the video. Let the video go viral. Bye. Chris Daniel, you go in for it. You go in for it. You cause the damage to this country. You must go in for it. Chai, e no easy o. 7 good days, no water, no food. Na 7 days wey they kidnap this our Nollywood actor and actress. They no give them water nor food, but they still alive and healthy. Glory be to God. Hear their story and hear their testimony. Help them thank God o. E no easy at all. My people, this is Mama Cynthia Okereke. This is Abogidi, the chief priest of Nollywood. God is a faithful God. I have every cause to say hallelujah in the land of the living. I'm just out of the hospital, you know, but I thank God. The doctor has seen me and everything went fine. I appreciate you all. I didn't know that I have people, I have friends, good colleagues, people that cares for me, people that can pray for me, people that can vouch for me, people that can stand on my gap. My God will bless you people. I'm a bit weak, so I'm going home shortly to go and have my rest. But later on, according to the direction of my chairman, my state chapter chairman, Brown Eme, Comrade Brown Eme, will know when to come out in greater details. My BP is high, but to God be all the glory for all of you, your efforts, your prayers, your encouragement. Mama Cynthia is alive. I will act for you people and continue to be acting for you people. Ọkwa mụ nwa m ga-eje late. I will be a late comer there. They thought I'm going away, but I am not. God filled in my heart. For good 1 week, I was there. No water, no food. But today I say, God, to you be all the glory forever and ever in the name of Jesus Christ. God will bless all Nollywood for me. Ọkwa unu bụ ndị nke m, ndị m fụrụ n'anya, ndị m ji eme ọnụ, ndị m ji eje ebe niile. Hey, ka ọ bụ ya nwa m na ndị ọgọ m. Now, I want to appreciate my guild. My guild, Enugu Actors Guild of Nigeria Enugu State chapter is like no other. Our chairman is caring, a young man who is a grandfather. I want to thank the national president too. You see, when you have the righteous on the throne, the people rejoice. We've never had it so good like this before. They arranged everything from our hospital, sent people to the hospital, take me to the hospital. A sị na ọgọ bụ ikwu ịtọ is true. Forgive everybody. Forgive everybody. Mommy, thank you. Be in peace with all men. That was what the Bible says. I don't know that people love me. People love me. So I thank God. Onu wo na na mana o jiri eji, ịmara ndị Igbo. Onu wo na na mana o jiri eji, igwe jere n'ozu mana ọ pụtago. Daalụ rinne. Lekwa ya ka m gwa unu, egbe tụrụ ka ọkpala ọkụkọ rapụ ọkụkọ ya bulu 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 ọbọgwụ. Ịmara na onwego nsogbu. I'm alive today is to the glory of God. Afụchalụ m ọnwụ m anya. Chineke si mba. Nna m. Is that correct? What's that about? I had depression, max depression. I've been depressed for some years, and it became very worse when I lost my daughter in 2020. And sometimes So sorry to hear that. It's well. Sometimes I wake up and, you know, we practically grew up together. I was 14 when I had her, so she was more like my younger sister. Sister. And my friend. She was my best friend, and I just saw my world crumbled before me. Yes, we understand. I'd lost three of my sisters before that time, and each of them had like three children. I'd lost like three of my brothers and my father. Wow. So after burying all these people, then my daughter, my younger sister that died last, she died in 2018. She was a footballer. She was one of our female coaches. She was one of the assistant coach in under 19 female national team. And after she died, I thought I was going to be the next. I don't know. But when my daughter died, my world crumbled before me. And then sometimes I see myself for days. I could cry for days. Me, if I have another bae, I will never, ever put him online. You people will destroy it like you destroyed my first marriage. Nonsense. I will hide it from you. I will hide it from your jealous goat mouth. And I remember those times. Someone will go and email him. Look at what your wife is doing. Look at what you, every day. Jesus. How will he not run away? How will he not disappear? How will he not tell me, "Back out of my house"? That's 5 days postpartum. How will he not do that? When some of you,